kebaikan demokrasi. Kalau pemimpin tidak beramanah, maka rakyat berkuasa untuk menjatuhkan pemimpin yang tidak beramanah ini. Tetapi untuk itu rakyat sendiri mesti memegang kepada nilai-nilai yang mulia. Kalau mereka terdedah pada korupsi, mereka berpegang terlalu kuat kepada etnisiti, bangsa dan sebagainya, mungkin mereka akan terima pemimpin yang tidak baik kerana kepentingan-kepentingan yang lain. Kata dalam pepatah Inggeris berkata, you deserve the kind of government that you get. Kalau kita dapat pemerintah yang tidak baik, itu padan bagi engkau yang pilih. Dalam demokrasi kita yang pilih, kita dapat yang buruk, itu kesalahan kita. Kita dapat yang baik, itu kerana kebijaksanaan kita. Jadi rakyat perlu memainkan peranan yang amat penting untuk menentukan demokrasi ini berjalan dengan baik dan kepimpinan juga beramanah. Kerana yang jadi masalah ialah apabila pemimpin tidak mengizinkan pemilihan diadakan. Tetapi kita lihat di Malaysia dan juga di Indonesia, pemilihan diadakan mengikut jadual. Dan rakyat berhak untuk memilih yang terbaik. Mungkin sukar untuk menilai seseorang. Di Malaysia juga kadang-kadang kita buat silap dan kita betulkan kesilapan itu. Dan saya yakin kalau Indonesia mendapat pemimpin yang tidak beramanah, dia tidak akan dipilih semula. Jadi ini bergantung kepada kebijaksanaan rakyat negara itu sendiri. Rakyat perlu kepada pendidikan dalam bidang politik, ke majoriti daripada rakyat. Berkenaan dengan saya kadang-kadang disamakan dengan Soekarno tapi kecil, Soekarno kecil. Terpulang kepada bahagian mana yang disamakan ini. Ada Soekarno juga adalah seorang pemimpin yang amat berjaya memerdekakan Indonesia dan harus dihargai peranannya. Tapi dia juga mengadakan konfrontasi dengan Malaysia. Tapi kita tidak harus menidakkan kejayaannya hanya kerana kesalahan yang dilakukan olehnya. Yang jaya kita hargai, yang tidak boleh diterima, kita tidak terima. Jadi saya anggap ini sebagai both a compliment and non-compliment. Left-handed compliment. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tun yang saya hormati, sangat menarik pembicaraan dari Tun. Saya sendiri memang mengarang buku tentang demokrasi. Dalam buku itu saya sebutkan, ketika umat Islam telah menerima demokrasi dan berarti tidak ada lagi tindakan kekerasan seperti terorisme, kemudian macam-macam, di mana umat Islam memakai hati dan juga nalar, dan juga berarti memilih demokrasi melalui pemilihan umum, undian yang Tun sebutkan tadi, maka Indonesia mempunyai peluang untuk menjadi sebuah negara besar. Negara besar itu artinya dalam 20 tahun itu kita akan jadi negara nomor 14 terkaya di dunia. Di dalam 40 tahun kita akan jadi negara terkaya nomor 7 di dunia. Tetapi tentunya hal itu tidak bisa dicapai, hanya akan menjadi potensi kalau pertama tidak ada kebijakan publik yang tepat, tidak ada kepemimpinan yang bagus, tidak ada hubungan internasional yang baik, dan tidak ada kerja keras. Saya ingin bertanya kepada Tun di sini. Tun telah berhasil membangun Malaysia. Bagaimana rahasia sukses Tun dan para pemimpin Malaysia membangun Malaysia menjadi sebuah negara yang maju, sehingga para penuntut Indonesia belajar dari Malaysia?
Jumlahnya banyak sekali saya dengar, sampai dengan 15.000 orang. Tolong sampai kepada kami bagaimana rahasia Tun membangun. Mungkin kita dapat. Saya lebih penting, yang lebih berpengaruh daripada mempunyai cinta kepada bangsa dan negara. Kalau itu melebihi cinta kepada diri sendiri, kepentingan diri, keangkuhan dan sebagainya, maka negara dipimpin oleh orang yang cinta kepada negara tetap akan mencapai kemajuan. Kita tidak harus fikir tentang status kita, apa yang kita dapat daripada jawatan yang tinggi ini. Sebaliknya, kita harus ingat tentang kuasa ini boleh digunakan untuk kebaikan seluruh negara. Dan kita memikir tentang cara-cara memajukan negara. Saya fikir di Indonesia terdapat ramai pemimpin yang semacam ini. Dan saya fikir bahawa kemungkinan ini memang ada. Dia memang ada possibility. Tetapi antara possibility dengan reality, terdapat banyak yang disebut oleh Bapak tadi, iaitu tidak ada itu, tidak ada ini. Ini yang menjadi penghalang. Sebab itu kita berpendapat, saya sekurang-kurangnya yang berpendapat bahawa peranan yang penting sekali ialah pegangan kepada nilai yang mulia. Kalau kita dapat menanam dalam hati sanubari anak-anak kita nilai-nilai yang mulia, terutama berkenaan dengan cinta kepada negara, saya yakin potensi ada pada Indonesia. Dan kalau potensi ini digunakan sepenuhnya, saya yakin Indonesia boleh jadi kuasa yang ketujuh dalam dunia. Tapi yang bukan hari ini lah. Kita perlu masa. Kita perlu masa. Untuk negara Malaysia yang kecil ini pun mengambil masa 50 tahun untuk sampai ke tahap ini, belum sampai menjadi sebuah negara yang maju. Jadi kita kena sabar dan kita harus terima keadaan sekarang belum lagi sampai kepada tahap yang kita tentukan. Tetapi kalau kita mempunyai visi, wawasan yang sesuai dengan keperluan negara kita, dengan hati kita, insya-Allah Indonesia akan mencapai taraf yang disebutkan oleh Bapak tadi. Sekian, terima kasih.